နေ့စဉ်ကိုယ်ကောင်း မှန်မှန်ရွတ်ဆိုပူဇော်ပါက ရောဂါကင်းခြင်း၊ လောဘကင်းခြင်း၊ မင်းတကာတို့ပူဇော်ခြင်းကို ခံရမည်ဖြစ်ပါတယ်။ သမ္ဗုဒ္ဓေဂါထာတော်ကြီးကို ရွတ်ဆိုပူဇော်ပြပါမယ်။ Sambuddhe aṭṭhavīsaṃsa dvādasaṃsa sahassake, pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā anantā nibbutā jinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. နောက်တစ်ခေါက် ပြန်ပြီးတော့ ရွတ်ဆိုပြပါဦးမယ်။ Sambuddhe aṭṭhavīsaṃsa dvādasaṃsa sahassake, pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā anantā nibbutā jinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato.